Итак, маган битекше, маган залдан мен өзі шыққан кезде обязательно мына бірдеңе істемей тұрсам бар ғой, андай бір тамадалар болып бүйтіп тұрып адам ұстап басқарып тұратын жоқ қондай. Обязательно біреу не маған сіздің подружкаларыңыздың арасындағы ең шустры кім? Андай подружка бар ма? Ертең Айнұрдың тойы, бәріміз барайық, 10 мыңнан жинайық деп өзі 1000 теңге тығып жіберетін. Кім? Нұргүл. Сондай ма не? По-любому. Қазым ба Нұргүл? Молодец, күшті екен, қандай күшті фигура. Так, сенің подружкаларың арасында, достарының, әйелдерің арасында шустры кім бар? Әйелдер? Әйелдер дейсің ба? Брат Айдос, әзіл тықпашы, өтініш бар ғой кәр. Әзіл мен жек қоямын, айтсаңдаршы мынаны, әзіл айтпай ақ қойсыншы. Адам ұқсап сұрап тұрмын ғой сен, нерма тимеші мен деп. Сенің әйелің болсын, көкпет болатын мен. Так, сенің жолдастарың ішіндегі ең шустры әйел кім? Енді бағанада достар шақырып жатсың ғой. Мысалға мына жерде подружкасы, пожалуйста, Күләш па атың? Кім? Давай, Нұргүл, молодец. Нұргүл, кез. Қалай, біле, қалай? Ляка дейсің ба? Мен бұдай бесіл қалды. Ляка деген кім? Кім? Билел. Билел? Ляканың аты Билел ма? Сонда, жоқ, ляка деген? Жоқ, енді кім ол? Ляка деген толық аты? Ләззат. А, Билел болса, бля... Керемес ол. Ляка, жүрш! Йо, не мне зебран, бір теуіп киіп алғансың ба құрсын? Зебран бар ғой, аузын әжеге дейін тығып, ары қарай жетпей қалған сияқты. Молодец. Так, тәте, сіздің подружкаларыңыздың арасындағы ең шустыра әйел кім? Баха. Немене ләка, біля, кілең әл. Баха кілең. Баха пай! Билеп келе сосына. Еще я баха. Есть еще я баха. Эй, эй, кіратса көпекіп. Рамет. Санда санда далаға шығып тұрсаңшы. Молодец. Баха апай уже маған ұнаватыр. Так, сіздің Айдос нағашыларыңыздың арасындағы ең шустры әйел кім? Амангүл. Амангүл! Өз кайфың өзіңде, е? Базар жоқ негізі. Сіз өте әдемісіз негізі. Бір жақ шашыңыз бар, бір жақ жоқ кәдімгі күшті. Так, енді, так, сіздің туыстарыңыздың арасында Айнұр ең шустыра әйел кім? Әсем. Әсема! Әсема! Стоп! Өзі білем Әсем екен? Иә, білем. Неге шықпай тұр? Әсем! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Молодец, не деген стиль құрсын ма? Субзираның әйелі сияқтен. Тәте, тағы да маған көршілердің арасында кім бар? Көршілердің арасында. Ау? Көршілердің кетіп қалды деймін. Барып ап үйлігіңізді ұрлап атып жүрсіз. Ойлашы, шиномонтаж ұрлап атып жүрсіз. Біреудің запасқа кетіп баратқан ба бір? 78-дегі әже. Кім бар? Кім? Нағима. А ол қалды ма? Нағима! Келіңіз. Қалайсыз Нағима апай? Қалыңызға амасыз ба? Жанайыз қалай? Так, бірден күтіп тұрсың ба? Вот арнай әзіл демеймін ал, не істейсің? Серьезно қарам. Так. Апа, ол сіз бола ма мына жерде? Әтеке кеңші маған. Кім? Оформление апа. Мына әдемі көйлекпен отыр ғой, очкидағы аты кім? Атын айта алмаймын ғой. Атын айта алмаймын? Мен айта аламын ғой зато. Зоя апа. Қалай? Зоя апа. Сен неге атын айта? А, бұған бола ма? Болды ғой, сізге болмайды, ә? You call me a
жақсы сияқты, тез болсаңшы. Кім? Жайна. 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 Жоқ, көлекті айтам, көлекті айтам. Көлекті айтам, мә, осы дұрыс түсінбей қалып жүрмесің. Сосын бағана мына жерде отырды ғой, мысалы мынандай кісілер неге шақырмайсыздар? Вообще ойынға бір арасында. Той ғой, бұл Алла сақтасын, бір өзінің жаназасы емес, той ғой бұл. Тойда тойсақ жүру керек деп ойлаймын, мен өзім шеше. Ну, лично я так думаю. Бүйтіп отырғана не пайда мысалы, бүйтіп отырғана? Қараңызшы, бүйтіп отырғана не пайда? Мен енем осындай кісі ме? Сөйтіп жүреді постоянно. Кім? Мә, апам ай. Осы кісіге ризамын. Шапалақ алайықшы. Әне. Рамбет. Көрдіңіз ба? Ана кісі айтады. Кім ана? А, тәте. Жоғалтып алдым ойлаңызшы. Жерден іздеп жүрмін ғой. Мен айтамын. Так, тағы кім бар? Ана әдемі көйлек шақырыңызшы бағанадан. Мына отырып отыр ғой. Әдемі көйлек. Ой, апа, атын білесің? Атын айта алмаймын. А, сіздер де күшті. Мен де зат маған болады ғой, любоны атын атуға, е? Қалай? Шолпан. Саған бола ма, братан? Болады. Ұялмайсың ба шолпан деме? Құрдасың бет, немене деп ұр. Шолпан, жүріңіз. Бұл шаһарда бір сұлу бар. Рахмет. Наурыздан әлі шешінбепсің ғой. Енді әйеліңді алда, жоғарыға төрге барып отырып жайғас. Қошеметтер қойыңыздар. Бір қатарға тұрыңыз, бір қатарға тұрыңыз.